Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèni shànshér we Gvray dø̀ngku taqkèní nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 13 ciq kèní 18 ciq vdùng taqkèní íe. Ejip móng svng yershìá mì we angmaq loá mì mèpvng èyv̀ngnøng vkàngpè ang dvzv́r tiq gø yøpnv́ng taq Yosep svng dvtv́nshì nø èkungshì cv̀mré pè nvng angmè èshø lò nø Ejip móng svng èvtshìv́mnøng. Ngàí nà svng màdvtvng daq dv́ngte nø weyv́ng v́l dv̀ng èwànøng. Kadø íe wani Herodni cv̀mré pè svng láò nø shvmv́nglv́m dá nòe a lòe. Wervt Yosep chàng kungshì nø yaqdø̀ngí cv̀mré pè nvng angmè shø rò sórí Ejip móng svng bungā mì nø Herod shìá mì høq wervgaq v́l dv̀ng wae. Yalòng nø vkàngpèí kàshvtuqshú pè taqkèní ngàcè pè svng nø Ejip móng kèní ngàí gong bǿngà wa shø̀n yà ngà kà dvhø̄ mò we íe. Betlehem cv̀mrérì shà nò we wekvt mèjìrìí ang svng tiq mvlá nò we svng Herodni dǿm bǿà kvt vtv́ngshaq shv̀mná vsol lú ngì nø mèjìrì kèní tøpni tøprang vrøtshaq rvtø̀ svng cu nò sórí vsvng dvzá rò nø Betlehem mvrìng nvng wegòrhøm shvngbe taqò vní nǿng kèní lv̀mpvng kaq lvngàré í dv́ngte svng shà nòe. Yalòng nø kàshvtuqshú Yeremia taqkèní shø̀n yà ngà kà vhømá mì. Angí shø̀ nò we nø wungwung dvdórshì nø rv̀ngzv̄ng wa we shaq Rama mvrìng taq ngø kà táshìe. Rake nø angcǿ angcèrì dvpvt ngø we íe. Angcèrì màlá mì rvt nø nøt shvlø̀m we svng gø angí màtōò wae. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzv̀ròng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng pà mvrá.